En dit wie Boppeslach. Je kinne noch sjen nei in oersjoch fan it nijs fan de ôfrûne wike yn it wykoersjoch. Begjint in tradysje te wurden dat de populêre band De Kast eltse nije CD mei in spektakel presintearret. Earst it Abe Lenstra Stadion, doe de Lemmer Arena en no in geheim konsert. It idee hjirfoar kaam al koart nei it foarige spektakel. Om earlik te wêzen, in healoere nei it konsert en toen hawwe we ek sein fan de measte minsken moatte oerdekt sitte, want dat wie toen wol erch krúsjaal. Ek mei it waar, toen hiene we ek net al te bêst waar. Aha, it geheime konsert sil oer kapen wêze en dat is mar goed ek mei it ûnlijige waar. En dat past dan wer by de titel fan de nije CD, Onvoorspelbaar. Der stean 12 nûmers op, twa Frysktalige nûmers dit kear. Foarich album Noorderzon stie net ien Frysktalich nûmer op, hjir steane der twa op. Der stiet, it lêste nûmer is Eltse Grins Foarby, wat al op single stien hat. En in oar Frysktalich nûmer is foar in film fan Herman van Veen, Nachtvlinder hyt de film. It nûmer hyt Yn myn tinzen. Om healwei fjouweren set de karavaan fan hast 100 bussen ôf nei de geheime lokaasje. Gewoan in tv-studio yn Hilversum, sa docht bliken. De single Onvoorspelbaar is yn de Mega Top 100 yntusken alwer sakke fan it fjirtichste nei it twaenfyftichste plakje.